Byth ers i'r gêm gardia Hearthstone gael ei ryddhau rhyw 2 flynedd a hanner yn ôl gan roi leisans i Blizzard brintio pres, wel, leisans arall o leia. Mae pob cwmni gema a'i neinia wedi bod eisiau rhan o'r pay hefyd. Yna bob math o rip-off sy'n ei ar y ffordd neu yma'n barod. Hex, na fi chwaith, Soulforge, na fi chwaith, The Elder Scrolls Legends, hyd yn oed Rabbids Heroes yn serenu y cymeriadau cydlu gan Ubisoft does neb lot yn malu amdano nhw. Bob lwc efo hwnna. A gan bod Hearthstone fwy neu lai yn glôn o Magic the Gathering ei hun, mae'n cymryd gêm braidd yn arbennig i drio gwneud rhywbeth newydd a sefyll ar wahân i'r dorf. Si brydwch y peth, bosib iawn mae Duelist gan Counterplay Games ydy'r gêm yna. Gawn ni gael y pethau llai greiddiol allan o'r ffordd gyntaf. Wrth gwrs mae Duelist yn gêm am ddim sy'n cael ei chwarae efo cardiau digidol dych chi'n ei casglu, fel yn Hearthstone. Mae yna ddewis o amryw o garfanau neu ddosbarthiadau gwahanol, fel yn Hearthstone. Os does gennych chi ddim casgliad mawr o gardiau, fedrwch chi wastad chwarae y Gauntlet, sy'n rhoi dewis ffres o gardiau i chi ac yn cicio chi allan ar ôl colli deirgwaith. Mae o'n union fel yr arena yn Hearthstone, sa Blizzard yn gallu siwio. Ond, ddylse hi hefyd fod yn gwbl glir ar ôl sgan arwynebol o'r gêm sut mae Duelist yn wahanol. Di'ch cardiau chi ddim yn aros yn gardiau wedi iddyn nhw gael eu chwarae, ond yn hytrach yn troi mewn i ffigurau bach, a ffigurau bach pixel art hyfryd hefyd, sy'n cael ei dympio ar grid fel bwrdd gwyddbwyll. Ac yn sydyn, dyna adio haen newydd a syfrdanol o ddwfn o dacteg at y fformula. Rhaid i chi feddwl yn ofalus iawn lle i roi eich boes bach, lle fydd y gelyn yn debygol o symud nesaf, fyddwch chi'n cael eich cornelu heb yn rhywle i fynd. Mae hwnna digwydd lot. I fi o leia. Dwi'n rybys efo gwyddbwyll y gemau fel yna sy'n golygu fi feddwl am fwy nag eiliad, ond mae hyn wir yn fy nghyffroi. Yn sydyn, di'ch ymenydd chi ddim ar autopilot dim mwy. Mae ganddo chi wastad ddwsina o benderfyniadau bach i'w gwneud, a di rheini ddim yn gyfyngedig i'r bwrdd yn unig. Meddyliwch am Hearthstone, neu Magic, neu'r rhan fwyaf o gemau tebyg. Fel arfer, da chi'n tynnu un cerdyn o'ch dec bob rownd, a dyna ni. Yn Duelist ar y llaw arall, da chi'n tynnu un ar ddechrau rownd, un ar y diwedd, ac mae ganddo chi hefyd y dewis o swapio un cerdyn o'ch llaw efo un ar hap o'r dec. Ac yn sydyn reit, dyna dynnu'r cwyn mwyaf sydd gan bobl am y gêm yma, sef ei bod nhw'n dibynnu gormod ar lwc. Bellach mae ganddo chi lot mwy o reolaeth dros beth ydych chi'n ei chwarae, efo ffrwd cyson o gardiau'n dod i'ch llaw a mwy fyth o ddewis. Di Duelist ddim yn gêm lle fedrwch chi flyffio eich ffordd i'r top. Mae'n gêm fedrwch chi fistroli. Mae'n rhaid bod yn ein beth da. A fedra i fynd mlaen, fyddwch chi'n chwarae fel arweinydd neu gadfridog i'ch carfan, bob un efo'i bwer arbennig ei hun. Mae rhain medru iachau i dilynwyr er enghraifft neu gynyddu i cryfder ei hunan. Ac yna wedi cyrraedd lefel arbennig, da chi'n datgloi ail arweinydd i bob carfan. Yr un cardia, ond pwer cwbl wahanol gan ychwanegu lefel arall o strategaeth. Ar ben hynny, mae yna bob math o sialensa bach, rhai mwyn eich cyflwyno chi i systema a geirfa'r gêm, a rhai dyddiol mwyn eich cadw chi ar flin eich traed. Os hoffech chi, fedrwch chi ddeifio mewn i'r stori tu ôl i'r cardia. Mae'n hyd yn oed map, sydd fel mana o'r nefoedd i nerd fantasy fel fi. Ac os da chi yn llwyddo i gasglu'r cardiau i gyd, sydd ddim yn debygol achos bod yna dros 300 ohonyn nhw a fedrwch chi gael 3 chopi o bob un, bydd y set nesa ddim ymhell i ffwrdd. Yn wahanol i gemau eraill tebyg sy'n rhyddhau setiau newydd o gardiau cwpl o weithiau'r flwyddyn, mae Duelist yn pwmpio rhai newydd i mewn i'r gêm bob mis, gwneud yn siŵr bod pethau byth yn mynd yn rhy stêl. Maen nhw wedi meddwl am bopeth. Grandwch, dwi'n gwybod bod chi'n bobl brysur, byddwch chi ddim fforddio cael eich signo mewn i ormod o gemau mawr ar unwaith. Hei, dwi ddim yn ddyn brysur a fedra i ddim fforddio fo. Dwi'n gyntyn i daflu fy nghasgliad enfawr Hearthstone i un ochr a dechrau eto. Maen nhw'n galw gemau fel yma yn lifestyle games am reswm. Maen nhw'n dueddol o lyncu'ch bywyd a phopeth ynddo fo. Ond, os ydy unrhyw beth fan hyn yn apelio, fyswn i'n awgrymu'n gry eich bod chi'n rhoi go i Duelist. Mae'n heiddi lot mwy o sylw a chysidro bod o, dych chi'n gwybod, mwy neu lai di datrys holl broblemau'r genre ar unwaith.
yn syml i'w bigo fyny ond yn anodd i fistroli, yn ddwfn o ran cynnwys ac o ran cymhlethdod, yn hollol chuffin gorgeous. O na. Dwi'n mynd i ddod yn gaeth i hwn hefyd ydw. Mae Duelist ar gael rwan am ddim ar duelist.com. Am fwy o drafod gema yn Gymraeg, stigiwch efo ni yma ar video8.com.